BMP along Langtuk Chomkan along pini nithom kepleng. Laso nithom kepleng akekan abang ke lake kanpi pusi pulo. Lasi itum a-cameraman aphan halak kekan anatthu kapaklangji aphansi neli choningri ponlo. Angton nangpaklangji aphansi. Lahenlo, la kanpi pu lahenlo. Lasi rat atum aham phangtin pen dak vanglo. Lapen dak keklem ason kekan kedo-an latum kan ponlo. Lasi puthot ako paklangthuji aphansi neli choningri ponlo. Dak ari arong asor lo, dak BHMP Chomkan, Karbi Langso, Amri West Karbi Anglong. Itum abang Amri ari so ejang lo. Lapen Alo, aphrangsi abangke ladak BHMP Chomkan, lake ilitum Karbi aron ajutang kethenei pule ilitum pudam sitame. Labangso Chomkan aron lake picharhi pucharhi. Lasi ladak abangke BHMP mate la alanglitum picharhi pucharhi ani hako penta aron dokok. ajutang dokok. Lasi pini arni an abangke alanglitum aphan phi charhi, phu charhi, mate ha Chomkuru Sarpo, mate Arnam along alanglitum aphan ketoidun. Lapen pirthe pen abang kapachekak pame arni lasi alir acham pen. Lasi ilitum pulo Chomkan. Alanglitum aphan abangke ha Arnam kethe arni kethe along ketoidun arni lalo. Lasi pini pen an abangke nini lo, pini patumi abangke Aru kehum, nelitum Dohoidi, Dohoijang, Lunsepi, Urchipi, Klengdun Klengsarpo, Sarlar kethe kebi, kadokave pen chenglok nelitum ha Hiri along haladak damsi Aru hum damlo, Aser hum damlo, alir acham cheng muri pongsi pen, kelun kekan pen, lasi alanglitum aphan karjong ingthor damsi, karjong hang damsi, nelitum ladak ari ahem an vanlo, ari ahem an van pen karjong kereng damsi kangthumlo, kangthum damlo, lapen ladak nanglerok pen abangke Lunsepi, Urchipi atum alun atimo lapen Dohoidi atum alun atimo pensi ladak pithilo, pithi pen ako pini abangke rong kapedo arni. Lasi ladak Langtuk Chomkan, mate Langtuk ladak kevang nangkok abangke nelitum aphu. Ladak pini ladak Langtuk along nangkekan nangkok abangke, ladak nelitum aphu Sarso Bey lapen Kareng Rongpharpi, alanglitum Karong Rongpharpi. La neliphu abangke mojadar, aphrang ahut mojadar, lasi la Langtuk abangke moja amana hisap si moja Langtuk abangsi pinchonglo, lasi pini abangke ladak moja Langtuk aphansi, lapen neliphu aphansi alir acham pen kanlo. Kevangji ta dolang, waitis tame non padap apor an abangke rong 14 aphai hisap ke dak nangchetongdunlo. Pini non apor an abangke. 14 pen ta ma. Labangke nangledun thekthe, laso abangke la thengpi mate Jambili Thon abangke lake aman apeng choklim atum asi thengpi longchot apotsi arong tin pen abangke la nangledundedetlo, lasi 10 aphai ansi dak non mat ke thengpi la man peng pen abangke non mat nangchetongbomlo. Kevangji ta dolang, lapen man peng do athengpi nangkeleji ta dolang, ningde angbong lapulo. Laso abangke nelitum Chomkan abangke lake tongsilo pu chesik pen keklem nang akam kalidet amatsi nelitum ningkan hini mate penang pen abang ke la non keklem aningkan pen abang ke ningkan kethom asonsi nelitum chesik nangkoklo athe ladak chesik kedang nangji mate aron atang lapu choklim pensi klem nangkok pusi nelitum laso kechesik abang nangkoklo ningkan hini mate non keklem aningkan pen abang ke ningkan kethom aningkan ansi nelitum ahot nangkoklo. Non la nanglitum Karhi Karbi abangpi abangpo atum ningkan ko-an lo pisi bangso pirthe pen kekai atum? Laso abang ke nelitum isi Chomkan keklem la nelitum anok hum pen non pen abang nelitum ingkung kethom pu ason lo. Lasi la non abang ke Langtuk Chomkan pu nelitum kan nangkoklo. Halaso ahut an abang ke neta non nelipo atum aphurun, nelipei atum aphurun aphansi nelitum keklem. Puvoiphit sene alanglitum karli arta ko-an ane abang neta jo chinidunde lo phit sene 1973 nelitum Chomkan klemlo, halaso ahut an abang ke ingdeng hini angkung an keklemlo. Non ingkung kethom kechok ahutsi nelitum la Langtuk kekan abang ke kan nangkoklo, lasi laso an aningkan abang ke 73 pen non an lalo aningkan abang ke. To, non ilitum Belangso Behempi alongsi do, Chomkan, Langtuk Chomkan. Lasi non amat nelitum cameraman aphan puthot dak paklang aphansi bor-ilo. Dak henlo. Lasi non nelitum ani aphan nelitum asapso, laso aphuthak nelitum karjuponji aphansi nelitum chesik ponlo. Ante ni, laso aphuthak, nangli laso aphuthak asapso nangthan thekji ma? Thekthe ta nangthandun nangkokpo ke jo. Athe neli hopo atum korte bang athom. Non akibi akleng aro ke nelitum lo, adak bang aro ke dak lo. Akibi si ke mojadar atum lo. Lake akong pulo. Lasi non latum aphan charhi charhe, kardom harchi. Ha, chomrong me, chomrong so, ha Hemphu along kepaleji aphansi nelitum ke klem ponlo. Klem pondet pen aphi pini ke rong apado arni lo. Lasi jo, kecho kejun ason do-an ta pini nelitum chipilo sat. Doma kove bithi ok an tame pini ke rong do arni pusi nelitum chipi chipajirlo. Anke hala an abang ke lake akong abang la bang throk lo. Bang throksi lo. Hala hem adu neli hopo dolang. Hala ke inutvet. Lasi bang throksi aphan lo. Ako neli tipohai atum aphan puthot ako non dak ahempi lethot. Neli tipohai atum aphan achor. Ako nelitum ahin aro adak bang aro abang. Ako neli tipohai inut. Anke la-an abang ke pai ahop pu aniyom asonsi pondetlo. Riso ejang atum ke chevoi an abang ke ta akong ke lahat lo. To churu lo. Oi, oi, oi. Achomkan abang ke lake aningkan ongdung pen avedet non ke. Lasi non ke la dohoiji dohoijang atum anta, uchepi ubokpi pinchong pinthi atum anta pini ke katingne thu anlo. Seta kopulang ma klemkle de jokjedet. Lasi non ta kadokave akam neli lang tekanglo, neli ta Langtuk Chomangkan aphrang meni methong dun longlo, thek longlo. La kadokave kechokthelo, matro la Bongkapi kebi adim, Longchongsu isi mo ladak adai pu aphan abang bibidet lanat lo kechokche neli ketheklong. Lasi kadokave keklem ta choklo, lapen pini ladak chingkrim chinghim Langtuk kopisi kanangkok ma alam abang ke, Langtuk mane kan phlapla abang ke aman apeng, non ason perthe kedo ako mindar ado ako aman do apeng do aphan kachinghon kachingjin aru kethenei asin lo Langtuk kekan helo. Langtuk harne pulotangte lake puru phandar ingkro ingtong. Pahambong belo puru phandar nangpundunpo, ingkro ingtong nangpundunpo, karjong karji tame, do ringme thak ringme adim le pamepo, supinu nelo supinu nelo. Lapen ke ladak uve ingthurji chale ingthurji ladak kandet lundet pen lotangte ladak pen mane aklim angphar kadokave bupi phakpi chelong chainong ta nangchepa, panu nelo lapen latum chome phangme kedam tame aneng ingsamjin pen lapen hala mosora kehir alongsi la kadokave kakon mudun lahai abang ke pechokdunpo lapen dohoiji atum cheng kethip labang ke latum ke kangthum karne lapen ke chome phangme ketoithu lahai akam ajam si latum abang klem pamepo lapen uchepi atum abang halatum abang ke latum aphan kiru kethau aneng kapangsam laphan si chomkan pu. Bang an than non kar hi kadokave bang kor aphi do seta la kethenei ke la non mujadar atum pen nangso aphan si kethelo lasi alangtum rengtik tame keklem rat akam si keklem apotsi non ta rat atum aphan aneng kachingduk tekang lapen aneng kachepangsam asomar atum abang ta netum aphan la-an perthe athak netum aphan nangkapado tekang alang thi alang mu lapen netum aphan uve chale nangkangthur tekang apot pusi alangphan aneng chepangsamdunsi Langtuk dut an pini ke alangphan dak karhi karjil. Ningkan aphi ansi ke? Lake ni pani thom nangji penap long nangte kanpi lo penap dike rong atum. Neli atiri anatthu pen, la Chomkan atiri anatthu pen nelitum, Bey Nohom Belangso, laso Chomkan amei along aputhak ithe theni kethanji kapachiniji lahelo. Pini an kam angdeng, sai angdeng ke lason helo je pini ke kanpi pusi kipu, kanpi kekan non jong tang-etlo, kanpidet aphi non kengtir kekan pu nelitum non, kekan ketang pen, nelitum non hong along, hongjai alongsi nelitum dolo lasi, laso aputhak aron ajir, jutang aron ajir ke lason helo, pini arni an laso angdeng nangkele lake, kedamtang patumidik tarik 25 arni pen aru kehum matangte karjong kehang pu ha thiri along pen vansi dak hem nangpalelo la, lapensi hem nanglerok aphi ke keso ke-un-e pen amat laso karjong chom arong chevoi thujui pu ajoine si nelitum nokhum matangte laso akur ajon pini labangso akelun kekan nangkok atum abang ke nokhum kekan ta padolo. Laso det aphi ke puthot ajo abang nokhum kandet pen ke, kekan linja pu, jutang aron nokhum atum kandet aphi ke chomphang kanso kekan pu kan phitlo. Laso kanso kandet aphi abang ke Puthot adap abangke rong apado arni pusi kipu, rong apado arni abangke non angdeng abangke kangtui angdeng, atheke Langtuk Chomkan pusi kipu, aman apeng kedo labangso aphansi Langtuk Arni kelong pusi aman apeng pen Langtuk Arni along patumi het kan damlo. Laso kandet pen aphi an ke pini arni ke kanpi pulo, lasi padap adap kangthang pen rong ketong pu angdeng dosi la kedo-an nangchetongdun an achomphang atum aphan kangthum karni, la Jambili Thon matangte manpeng pen aser labangso kangthum karni aron tangdet aphi, laso det pen angkung kevang abangke kanpi kekan pulo, kanpi kekan along, laso along pen det ke non pamuhet neli kethan le kengtir kekan pu labangso angkung la non chiklo lo, lasi la non tangdetlo pulo tangte pini angdeng abangke laso ajutang matangte kelun kekan angdeng abangke pini ke chomphang akekan abangke kangtonlo, lasi non jutang aron dolang, angdeng keklem nangji lang dolang, laso angdeng abangke dohidi dohijang atum pensi nelitum klempon bompo. An laso penap arni lo pulo tangte laso akarjong ba kethitang atum aphan ako ha thiri an kethon damji aphansi nelitum chesiklo, lasi lahaihui non ketheklong serup alam ta lake laso akarjong atum aphan jutang aron manpeng kedo labangso aser arup matangte Jambili Athon pu kipu nangchetongdun pini ladak non ketheklong hong krehini do, lake Bordurong matangte Karbi Recho laso ajutang aron pen rong chukim kethenei aman apeng pen nangchetongdunsi adunthu longri habe tangho, longri kong tangho pu aser arup ladak lapen ke du lapen nongkirla pu aser matangte Jambili Athon pu pini nangchetongdun la-an do, krehini an do, lasi nelihin pen ari anathu pen kadokave la jutang aron kachinghon pen nangchetongdun pini arni la-an akam angdeng nangpechundun thek apot neli suri suri akardom ta pajirlo, lasi sai angdeng abangke non dojilang penap arni ansi rong kethon pu padoji, lapu-ansi neli lamthe ingtonkoklo, non mat ke kardom.